สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FOREXMONDAY DAILY ครับ ประจำวันที่ 17 นะครับ แต่เป็น 16 เนาะ 17 นะครับ ในส่วนของมิถุนายน 2027 ครับนี่2021 ครับโหกราบขออภัยที่มาไม่ทัน ผมกำลังนั่งอ่านอยู่แล้วก็นั่งปั้นเจ้าอยู่ใช่คำว่าต้องคำปรับตัวลงนะครับ ผมกำลังอ่านอยู่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ตกใจว่าเฮ้ยมันรูดลงแต่ตอนนี้มันสะท้อนกลับตัวขึ้นละเดี๋ยวใจเย็นใครมาแล้วพิมพ์แชร์นะครับแชร์ก่อนการกำหนดนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมกำลังดูอยู่ว่ามีปัจจัยที่เป็นยังไงแล้วมันจะมีในส่วนของ economic projection นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อมันคือในส่วนของดัชนี GDP นี่ผมให้ดูนะแป๊บโอ้โหวันนี้ไม่กดนะนี่เดี๋ยวไปดูคุณลุงเพราะว่าผมจะรอคุณลุงอีกทีนึงทิปมีการปรับตัวลงนะครับดอลลาร์โอ้โหผมขอดูเนื้อหาจริงๆอีกทีนึงก่อนนี่คือ economic projection นะครับใครอยากฟังพิมพ์อยากฟังนะครับเรามาดูกันก่อนว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงดอลลาร์ขึ้นขนาดนี้แล้วก็ค้างปื๊ดด้วยดูทองคำดิปรับตัวลงถึง19เหรียญเรามาดูในส่วนของFed.pot นะครับรู้สึกว่า Fed.pot เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลงเด้อนี่คือ Fed.pot นะครับ Fed.pot คืออะไร Fed.pot คือในส่วนของผู้ที่จะมีความเห็นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตในปี 2022 เยอะขึ้นนะครับหลายท่านเลย 2021 ไม่มีใคร 2022 ครั้งที่แล้วเพียงแค่เพิ่มมาแค่ประมาณ1ท่านตอนนี้เพิ่มมาอีก1ท่านแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเทียบจากครั้งที่แล้ว Fed.pot สำคัญนะครับ Fed.pot Fed.pot ก็คือในส่วนของผู้ที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้คือ 0.5 1.0 นี่ขึ้นมาแล้วจำนวนคนเยอะขึ้นนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของการเติบโต Core PCE สูงขึ้นในปี 2021 2022Core PCE inflation โอ้ 3.0 มีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับเรียกว่ามีการคาดการณ์สูงขึ้นแต่ถามว่าเดี๋ยวจะมีการปรับตัวลงของทองคำอีกไหมไม่แน่นะครับอันนี้ผมยังวัดไว้อยู่อาจจะมีการปรับตัวลงของทองคำครับมีความเป็นไปได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเสียงเบาไหมเนี่ยมาละไม่น่ารอดนะทองคำเดี๋ยวผมขอดูในส่วนของเอกสารของเฟดก่อนนะครับแต่ดัชนีดาวโจนส์มีการปรับตัวขึ้นและลงนะขอดูเอกสารของเฟดมีการแปลก่อนนะแป๊บนึงน่าจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับทองคำเฟดมุ่งมั่นที่จะใช้เครื่องมือในเต็มรูปแบบเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงเวลาท้ายนี้ช่วงเวลาที่ท้าทายเป็นการส่งเสริมเป้าหมายการจ้างงานสูงสุดนะครับทางด้านเสถียรภาพ
ในส่วนของความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนในการลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ในสหรัฐท่ามกลางความก้าวหน้าสนับสนุนนโยบายที่เข้มแข็งนะครับโดยตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจและการจ้างงานมีความเข้มแข็งภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการระบาดยังคงอ่อนแอแต่มีการแสดงการปรับปรุงอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวนะผมไม่น่ารอดแล้วอ่ะโห1811ไม่ไหวแล้ว1811ต่อนะครับเส้นทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับเส้นทางของไวรัสมากความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนมีแนวโน้มที่ลดผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ขณะที่มีการพยายามในการบรรลุการจ้างงานสูงสุดและอัตราเงินเฟ้อใน2%ในระยะยาวนะครับด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าเป้าหมายในระยะยาวอย่างต่อเนื่องคณะกรรมการจะตั้งเป้าหมายบรรลุอัตราเงินเฟ้อมากกว่าสูงมากกว่า 2% เดี๋ยวนะการประเมินที่เหมาะสมของนโยบายทางการเงินคณะกรรมการจะติดตามตรวจสอบผลกระทบข้อมูลเพื่อแนวโน้มเศรษฐกิจต่อไปคณะกรรมการจะปรับยุนไม่นะนอกจากนี้เฟดยังคงเพิ่มการถือครองหลักทรัพย์อย่างน้อย80,000 ล้านหรือ40,000 ล้านก็คือในส่วนของการเข้าถือตราสารพันธบัตรและตราสาร MBS ต่อเดือนจนกว่าจะมีความคืบหน้าอย่างมากต่อการจ้างงานสูงสุดน่าจะเป็นปัจจัย Fed.pot นะครับอีกหนึ่งปัจจัยละทองคำน่าจะลงต่อเรื่อยๆอัตราผลตอบแทนพันธบัตรฟื้นเรื่อยๆ1840ใครถือสถานะเซลล์ยกมือครับใครถือสถานะเซลล์ยกมือใครอยากช้อนหักก็ระวังด้วยใครอยากช้อนหักระวังด้วยสัญญาณนี้ไม่ใช่เรื่องละไม่น่าใช่แล้วครับสัญญาณนี้ไม่น่าใช่ละสัญญาณนี้ไม่น่าใช่แล้วนะไม่น่าใช่ที่จะมาไล่ช้อนนะครับไม่น่าใช่ที่มาไล่ช้อนไม่น่าใช่ที่มาไล่ช้อนนะอย่าเดี๋ยวช้อนหักอีกดีประมาณ15 นาทีเดี๋ยวเฟดคุณลุงโจลอมพาเวลจะมีการขึ้นโพเดียมนะครับขอดูก่อนนะคุณลุงโจลอมพาเวลแน่มาละเดี๋ยวจะมีการขึ้นโพเดียมนั้นรอก่อนสักครู่น่าจะไม่รอดน่าจะลงต่อเรื่อยๆนะครับใครถือสถานะเซลล์ยกมือ1แชร์ด้วยวันนี้34แชร์โอ้ยมาดึกยังลงต่อครับใครที่เซลล์ตามผมวันนั้นเรียบร้อยมาดูก่อนยังแอบลงต่อนะครับยังไม่เติมครับเดี๋ยวดูคุณลุงก่อนว่าคุณลุงจะให้เติมไหมผมได้ไม้เดียวมาเรามา1แชร์กันก่อนนะครับ763ท่าน1แชร์รบกวน1แชร์ด้วยนะครับวันนี้เซ็ตดัชนี NASDAQ นี่สำคัญเลยลงรูดหนักๆนะครับที่เหลือก็ลงเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวนะมา1แชร์บิตคอยไม่ได้เกี่ยวนะครับบิตคอยไม่ได้เกี่ยวเลยสำหรับผมนะบิตคอยยังไม่เกี่ยวมากบิตคอยส่วนมากจะเป็นเกี่ยวในส่วนของเราอินฟลูเอนเซอร์นู้นผมแชร์ก่อนมา1แชร์นะครับมา1แชร์ช่วยกันแชร์หน่อยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคุณลุงโจโรมพาเวลว่าจะมีแนวทางอะไรในการ
พูดเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณสำหรับเอกสารหลักแต่ในส่วนของ summary economy projection เนี่ยรู้สึกว่าในฝั่งของ Fed.pot นะครับเพิ่มสูงขึ้นและการคาดการณ์ของพวกเหล่าดัชนี core PCE นะครับและ PCE inflation มีการไปขยับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของ unemployment rate สูงสำคัญแล้วเมื่อเช้ารู้สึกว่าในฝั่งของrepo นะครับ reverse repo อยู่ที่520 พันล้านเหรียญ520 พันล้านเหรียญนะครับ1แชร์ไปมาแชร์ละแชร์ก่อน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 วันนี้เราจะมาดูคุณลุงว่าคุณลุง178น่าจะลงต่อนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ามีสัญญาณถ้าเป็นสัญญาณนี้น่าจะเป็นสัญญาณเกี่ยวเนื่องกับการลดขนาด QE ในอนาคตเด้อโอ้ตายนะลดขนาด QE ในอนาคตตายนะลดขนาด QE ในอนาคตนี่ตายเลยนะแต่ถามว่าจะลงต่อไหมเดี๋ยวรอคุณลุงครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลง27ละอย่าลืมนะครับถ้าคุณลุงมา 30% จำได้ไหมน่าสนใจ 30% น่าสนใจนะครับ 30% เดี๋ยวนะผมขอดูทวิตก่อนแต่ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังน่าจะตันไปเรื่อยๆตันไปเรื่อยๆน่าจะตันไปเรื่อยๆตันไปเรื่อยๆ30% น่าสนใจเดี๋ยวเตรียมของก่อนเตรียมพอร์ตก่อนน่าเก็บ 30% นะบอกไว้ก่อนนะงั้นขอดูพอร์ตกันEconomic projection โหแต่ถามว่าลงต่อไหมก็ราคาธรรมดาครับสัญญาณมาขนาดนี้แล้วแต่ถามว่าควรทำการเซลล์สวนไหมเซลล์ต่อไหมไม่ควรนะไม่ควรนะครับแต่ถามว่าลึกไหมรอดูคุณลุงก่อนครับ30% คือสวนครับใช่สวนครับสวนนะครับบิตคอยเริ่มร่วงแล้วนะครับเริ่มย่อแล้วบิตคอยหน้าสวนตรงมันหน้าสวนตรงเนี้ย1834เนี่ยถึง 1,800 ไหมครับวันนี้ไม่น่าถึงครับแต่ไม่แน่อนาคตกำลังดูอยู่โอ้โหใครเก็บเซลล์ไว้ตรงนี้จำได้ไหมที่เรามาเก็บเซลล์ด้วยกัน1866ไหนขอดูก่อนแอบขิงแป๊บผมได้มา18นี่1870กว่าผมปิดตรงนี้ก่อนละกันปิดละแล้วเดี๋ยวรอเข้าใหม่Apple ไม่ได้เรื่องนิดหน่อยปิดละเดี๋ยวรอเข้าใหม่สถานะบายน่าสนใจนะครับสถานะบายน่าสนใจแต่ยังครับยังนะครับใครที่ดอยยกมือครับใครดอยยกมือดอยเดี๋ยวรอคุณลุงประมาณ2 ทุ่มเฮ้ยไม่ใช่ดิอีก8 นาทีโทษเห็นเขาว่า2 ทุ่มโอ้โหดูหุ้นครับเราไปดูหุ้นกันโอ้โหพรุ่งนี้ถามว่าหุ้นไทยลงไหมน่าจะลงไม่เยอะนะครับ
แต่หนักที่ดอลลาร์มีการดิดตัวขึ้นเด้อคู่เงินอื่นนะครับตอนนี้ใครที่ติดคู่เงินไหนถามได้เด้อก่อนที่คุณลุงเจอโรมพาเวลจะมาเดี๋ยวผมขอปรับ 2-3 อย่างก่อนคุณลุงมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งกูนี่บ้าเฮ้ยการเล่นแบบกับคุณลุงเจอโรมพาเวลนี่บอกถึงว่าไม่น่าเจอผมนะOf the 320 million Americans. I've grown old serving on this committee. ได้ยินเสียงบ้างนั่นไงไม่ทันละไม่ทันบายละกำลังจะมีการดูคุณลุงเจอโรมพาเวลว่าพูดอะไรบ้างไม่ทันบายซะงั้นไปแล้วเอาไปแล้ว1833 30% หน้าเรียบร้อยนะครับ840 30% เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสวนทอง1,820เหรอโอ้โหไม่ไหวมั้งคุณนนท์ไปแล้วมันจะถึงไหมเนี่ยผมรอคุณลุงรอคุณลุงเจอโรมพาเวลก่อนนะครับ 30% ใครบายสวนบ้างครับยกมือผมเย็นนั่นเนี่ยผมเย็นมากนะขอเถอะหนาวปิดแอร์ถามก่อนครับใครอยากถามพิมพ์ใครอยากถามได้เลย1แชร์นะครับ99แชร์คนดู900เนี่ยนะโอ้ยอย่าถ้าใครที่บายสวนเมื่อกี้อย่าพึ่งบายสวนแบบตึ้งไปเลยอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเรามาดูหน้าตักของคุณลุงก่อนว่าคุณลุงมีหน้าตักอะไรบ้างอย่าพึ่งครับเดี๋ยวรวดราดลงมาไม่ไหวอย่าพึ่งนะใครถามถามนับ106แชร์นะครับวันนี้จะถึง200แชร์ไหมเราจะอยู่ด้วยกันกับคุณลุงอีก5นาทีนะครับคุณลุงจะมาผมขอเซตฉากก่อนอีก5นาทีคุณลุงมาเด้อขอเซตฉากก่อน YouTube นี่แหละ CNBC นี่แหละขอเซตฉากแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอก่อน1คำถามเลยนะครับมา1แชร์ขอบคุณมากครับที่แชร์ครับผมมากครับผมโอ้โหวันนี้ 1,000 ท่านว่ากันไปลุ้นเอาว่าคุณลุงเจอโรมพาเวลจะว่าอะไรนะครับดอลลาร์ยังคงฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆเด้อแต่ถามว่าจะฟื้นตัวได้มากน้อยขนาดไหนอันเนี้ยต้องรอคุณลุงอย่างเดียวละซึ่งผมเดี๋ยวจะรอดูว่าคุณลุงจะว่ายังไงนะครับลิงก์ลุงดูเว็บอะไรครับในส่วนของคุณลุงจะเป็นเว็บในส่วนของ CNBC Live ครับ CNBC Live เด้อดูก่อนโหดีตัวขึ้นแล้วทองเฟดว่าไงบ้างครับยังไม่ได้มีการแถลงส่วนคุณลุงเจอโรมพาเวลก็ยังบอกว่ายังคงนะครับเฟดในฝั่งของแถลงเป็นเอกสารเมื่อกี้นะครับ Economic Projection ก็จะมีบางเรื่องที่เซอร์ไพรส์ตลาดก็คือในฝั่งของผู้ที่ต้องการอยากให้มีการปรับอัตราดอกเบี้ยในปี 2023 สูงขึ้นนะครับแล้วก็ปี 2022 สูงขึ้นว่ากันไปแล้วเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งรู้เรื่องว่าคุณลุงมาอย่างไรน่าจะเป็นการแถลงในส่วนของ
วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นี่เป็นการแถลงของวิดีโอคอนเฟอเรนซ์บาได้ยังครับยังครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีคุณลุงเจอโรมพาเวลนะครับรอก่อนตอนนี้รอสัญญาณคุณลุงเจอโรมพาเวลใครพร้อมพิมพ์พร้อมครับ1แชร์มา1แชร์มาดูดีหาเรื่องเจ็บตัว1แชร์มา1แชร์มานะครับอิ่มเซลแล้วครับรอไม้คุณลุงพูดว่ายังไงมา1แชร์มาเนี่ยคือปัญหาคือคุณลุงนี่แหละสำคัญเลย171แชร์แล้วนะครับคุณลุงนะสำคัญเลยตลาดหุ้นก็ลงนะครับตลาดหุ้นก็ลงสกุลเงินออสก็มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับดอลลาร์แข็งค่าหยวนไม่ต้องพูดถึงเลยฟื้นตัวขึ้นปัญหาหลักก็คือทิปลงเรื่อยๆดัชนีทิปลงเรื่อยๆใครที่ยังไม่ได้หนังสือนะครับพิมพ์คำว่าไม่ได้ซื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่าหนังสือเราจะมาผลิตต่อไหมวันพรุ่งนี้จะมีในหลายกูรูหลายสำนักจะมาแกะกันฉะนั้นวันนี้เป็นต้นไปก็จะได้ลุ้นว่าทองคำจะลงต่อเนื่องไหมนะครับแต่หลายสำนักน่าจะมีการแกะสัญญาณจะมาแล้วนะครับพร้อมหรือยังใครพร้อมพิมพ์พรเด้อมีฮอตเกือบระเบิดเลยขนาดนั้นเลยโอ้ยก็ไม่มั้งคุณเราสัญญาณมายังสัญญาณของเฟดอีกอันนึงน่าจะมาเมื่อวันนี้ผมเอาฝั่งนี้แล้วกันได้ยินไหมครับถ้าได้ยินพิมพ์ได้ยินเด้อเพราะน่าจะเป็นการสัญญาณไม่มารอสัญญาณอย่างเดียวนะครับของคุณลุงตอนนี้สัญญาณสดเข้ามาแต่ยังไม่มีคุณลุงมาเอามาละStrongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us, maximum employment and price stability. Today, the Federal Open Market Committee kept interest rates near zero and maintained our asset purchases. These measures, along with our strong guidance on interest rates and on our balance sheet, will ensure that monetary policy will continue to deliver powerful support to the economy until the recovery is complete. Widespread vaccinations, along with unprecedented fiscal policy actions, are also providing strong support to the recovery. Indicators of economic activity and employment have continued to strengthen, and real GDP this year appears to be on track to post its fastest rate of increase in decades. พร้อมยังพร้อมนะ Much of this rapid growth reflects the continued bounce back in activity from depressed levels. The sectors most adversely affected by the pandemic remain weak, but have shown improvement. Household spending is rising at a rapid pace, boosted by the ongoing reopening of the economy, fiscal support, and accommodative financial conditions. The housing sector is strong, and business investment is increasing at a solid pace. In some industries, near-term supply constraints are restraining activity. Forecasts from FOMC participants for economic growth this year have been revised up since our March summary of economic projections. Even so, the recovery is incomplete, and risks to the economic outlook remain. As with overall economic activity, conditions in the labor market have continued to improve, although the pace of improvement has been uneven.
Employment rose 419,000 per month on average in April and May, with the leisure and hospitality sector continuing to post notable gains. Employment in this sector and the economy as a whole remains well below pre-pandemic levels. The unemployment rate remained elevated in May at 5.8%, and this figure understates the shortfall in employment, particularly as participation in the labor market has not moved up from the low rates that have prevailed for most of the past year. Factors related to the pandemic, such as caregiving needs, ongoing fears of virus, and unemployment insurance payments, appear to be weighing on employment growth. These factors should wane in coming months against a backdrop of rising vaccinations, leading to more rapid gains in employment. Looking ahead, FOMC participants project the labor market to continue to improve, with the median projection for the unemployment rate standing at 4.5% at the end of this year and declining to 3.5% by the end of 2023. The economic downturn has not fallen equally on all Americans, and those least able to show 4.5% สิ้นปีลดลงเหลือ 3.5% Joblessness continues to fall disproportionately on lower wage workers in the service sector and on African Americans and Hispanics. Inflation has increased notably in recent months. The 12-month change in PCE prices was 3.6% in April and will likely remain elevated in coming months before moderating. Part of the increase reflects the very low readings from early in the pandemic falling out of the calculation, as well as the pass-through of past increases in oil prices to consumer energy prices. ยังไม่มีการส่งสัญญาณในการลดการอัดฉีดเม็ดเงินนะครับยังนะสัญญาณของทองคำที่มีการปรับตัวลงและตลาดหุ้นลงเพียงแค่การดูในส่วนของ summary economic projection เท่านั้นนะครับลุงยังไม่พูดอะไรนะย้ำก่อนนะ FOMC participants have revised up their projections for inflation notably for this year. As these transitory supply effects abate, inflation is expected to drop back toward our longer run goal, and the median inflation projection falls from 3.4% this year to 2.1% next year and 2.2% in 2023. The process of reopening the economy is unprecedented, as was the shutdown at the onset of the pandemic. As the reopening continues, shifts in demand can be large and rapid, and bottlenecks, hiring difficulties, and other constraints could continue to limit how quickly supply can adjust, raising the possibility that inflation could turn out to be higher and more persistent than we expect. Our new framework for monetary policy emphasizes the importance of having well-anchored inflation expectations, both to foster price stability and to enhance our ability to promote our broad-based and inclusive maximum employment goal. Indicators of longer-term inflation expectations have generally reversed the declines seen earlier in the pandemic and have moved into a range that appears broadly consistent with our longer-run inflation goal of 2%. If we saw signs that the path of inflation or longer-term inflation expectations were moving materially and persistently beyond levels consistent with our goal, we'd be prepared to adjust the stance of monetary policy. The pandemic continues to pose risks to the economic outlook. Progress on vaccinations has limited the spread of COVID-19 and will likely continue to reduce the effects of the public health crisis on the economy. However, the มี pace ว่า of ท่านบอกซับ vaccinations หน่อย has slowed ขอร้องเถอะไอ้ and new ซับ strains มั of น the ไม่ทัน virus remain a risk. นั่งฟังนี่คือฟังในส่วนของจับใจความสั้นๆเท่านั้น More normal economic conditions. The Fed's policy actions have been guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people, along with our responsibilities to promote the stability of the financial system. As the committee reiterated in today's policy statement, with inflation having run persistently below 2%, we will aim to achieve inflation moderately above 2% for some time so that inflation averages 2% over time, and longer-term inflation expectations remain well anchored at 2%. We expect to maintain an accommodative stance of monetary policy until these employment and inflation outcomes are achieved. With regard to interest rates, we continue to expect that it will be appropriate to maintain the current 0 to 1/4% target range for the federal funds rate until labor market conditions have reached levels consistent with the committee's assessment of maximum employment, and inflation has risen to 2% and is on track to moderately exceed 2% for some time. As is evident in the SEP,
Many participants forecast that these favorable economic conditions will be met somewhat sooner than previously projected. The median projection for the appropriate level of the federal funds rate now lies above the effective lower bound in 2023. 2% Of course, these ยาว projections do not represent a ๆแกต้องการ committee ให้ decision or มีการ plan, and no one knows with any certainty where the ให้ economy โช will ว์ be สมมติว่า a couple of years ใน from ฝั่ง now. ของเงินเฟ้อ 2% แต่ว่า More important than any ไม่ว่าจะเป็น forecast ขึ้น is สูง the fact สูง that กว่า whatever 2% ลงต่ำกว่า liftoff 2% และต้อง policy will 2% ยาวๆไป remain เรื่อย highly accommodative. ก็จะมีการปรับขึ้นดอก Reaching the conditions for liftoff will mainly signal that the recovery is strong and no longer requires holding rates near zero. In addition, we are continuing to increase our holdings of Treasury securities by at least $80 billion per month, and of agency mortgage-backed securities by at least พูดถึง $40 การอัด billion ฉีด per month, until substantial further progress has been made toward our maximum employment and price stability goals. The increase in our balance sheet since March 2020 has materially eased financial conditions and is providing substantial support to the economy. At our meeting that concluded earlier today, the ยั committee งมี had การ a discussion อัดฉีดเม็ด on เงิ the นต่อนะครับ progress made toward our goals since the committee adopted its asset purchase guidance last December. While reaching the standard of substantial further progress is still a ways off, participants expect that progress will continue. In coming meetings, the committee will continue to assess the economy's progress toward our goals. As we have said, we will provide advance notice before announcing any decision to make changes to our purchases. On a final note, we made a technical adjustment today to the Federal Reserve's administered rates. The IOER and overnight RRP rates were adjusted upward by 5 basis points in order to keep the federal funds rate well within the target range and to support smooth functioning in money markets. This technical adjustment has no bearing on the appropriate path for the federal funds rate or stance of monetary policy. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to support the economy for as long as it takes to complete the recovery. Thank you. I look forward to your questions. เริ่มมาตอบคำถาม Mr. Chair. พร้อมยัง Rachel Siegel, The Washington Post. Thank you, Michelle, and thank you, Chair Powell, for taking our questions. I'm wondering if you can walk us through expectations you have, specifically when it comes to the labor market going into 2023. And I'm curious about people who may have left the labor market, who have yet to come back, or who may face issues with childcare, perhaps they've retired early. Any barriers that you see keeping people from the labor market as you consider full employment going into 2023? พูดถึงในส่วนของภาคแรงงาน Thank you. So I would say if you look at the labor market and you look at the demand for workers and the level of job creation and think ahead, I think it's clear, and I am confident that we are on a path to a very strong labor market, a labor market that shows low unemployment, high participation, rising wages for people across the spectrum. I mean, I think that's shown in our projections. It's shown in outside projections. And if you look through the current time frame and think 1 and 2 years out, we're going to be looking at a very, very strong labor market. พูดถึงการจ้างงานสูง In terms of exactly what that means, อนาคตทองลงครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงหน้าตอนนี้การจ้างงานสูงแข็งแกร่ง very long expansion, the longest in our history, that labor supply during a long expansion can exceed expectations, can move above its estimated trend. And I have no reason to think that won't happen again. At the same time, we have seen, in terms of participation, we've seen a significant number of people retire. And so we don't actually know exactly what labor force participation will be as we go forward, but I would tend to look at it and think that it can return to high levels, although it may take some time to do that. But overall, this is going to be a very strong labor market. In terms of the near term, you ask as well. So we see a couple of things, a few things that seem likely to be holding back labor supply. There are very large amounts of job openings, and there are very large number of people who are unemployed. And the pace of filling those jobs is somehow feels slower than it might be. So I point to a number of things. The first of which is just that most of the act of sort of going back to one's old job, that's kind of already happened. So this is a question of people finding a new job. And that's just a process that takes time. There may be something of a speed limit on it.
ไม่ควรเลย You've got to find a job ยังไม่ควรที่จะบอกจะเซลล์แบบเต็มๆอะครับ แล้วผมเดานะว่ามันจะตันแถวๆนี้ละไม่ได้ไปไหนละ There's just a lot that goes into the function of finding a job. So that's sort of a natural thing. ขึ้นอยู่คำถาม I would say that we look at, for example, เทเปอร์สรุปยังไม่ทำใช่ไหมครับยังครับแต่ว่าตลาดมองแล้วว่าเทเปอร์ทำแน่ concerned about going back to work in jobs การคาดการณ์ของ facing because of ตัวเลข COVID. So that's clearly การจ้างงานคาดการณ์ในปีหน้าปีนี้ยังดีขึ้นนะ 4.5 ตอนแรก 6.5 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่เงินเฟ้อเนี่ย There's also สูง the question of child ทำเทเปอร์มาแน่ๆแต่ตอนนี้ตลาดขานรับไปแล้วว่าเทเปอร์ทำมาแน่ As schools reopen and childcare daycare centers open in the fall, or not in the fall, then we should see that supporting labor force participation by caretakers. Finally, unemployment insurance for something like 15 million people will either end or be diminished as we move through the summer and into the fall by the end of September. And I'd like some that may also encourage some to go back in and take jobs. So you would think that would add to an increase in job creation as well. So you put all those together, I would expect that we would see strong job creation building up over the summer and going into the fall. I will also say, though, the last thing I'll say is this is an extraordinarily unusual time, and we really don't have a template or ดูดีเหลือเกินทำเทเปอร์แล้วดอลลาร์แข็งค่าครับ situation like this, and so I แต่ think ดูดีเหลือเกินเศรษฐกิจพูดถึงการจ้างงานดูดีเหลือเกิน It's not a time to try to reach hard conclusions about the labor market, about inflation, about the path of policy. We need to see more data. We need to be a little bit patient, and I do think, though, that we'll be seeing some things coming up in coming months that will inform our thinking. การจ้างงานเศรษฐกิจดูดีมาก Paul Kiernan. Hi, Chairman Powell. Thanks for the question. The committee's medium forecast on inflation seems to assume a pretty tame outlook for the rest of the year. As you know, the 3-month annualized rate for the past 3 months was, I think, 8.4% in the CPI. And I'm just wondering sort of how much longer we can sustain those kinds of rates before you get nervous. Thanks. So inflation has come in above expectations over the last few months. But if you look behind the headline numbers, you'll see that the incoming data are consistent with the view that the prices that are driving that higher inflation are from categories that are being directly affected by the recovery from the pandemic and the reopening of the economy. So, for example, the experience with lumber prices is illustrative of this. The thought is that prices like that have moved up really quickly because of the shortages and bottlenecks and the like, they should stop going up, and at some point they in some cases should actually go down. And we did see that in the case of lumber. Another example where we haven't seen that yet is prices for used cars, which accounted for more than a third of the total increase in core inflation. Used car prices are going up because of sort of a perfect storm of very strong demand and limited supply. It's going up at just an amazing annual rate. But we do think that it makes sense that would stop, and that in fact it would reverse over time. So we think we'll be seeing some of that. When will we be seeing it? We're not sure. That narrative still seems quite likely to prove correct, though. Although, as I pointed out at the last press conference, the timing of that is pretty uncertain, and so are the effects in the near term. But over time, it seems likely that these very specific things that are driving up inflation will be temporary. And we'll be we're going to be looking at the monthly pricing data. พูดถึงอัตราเงินเฟ้อยังคงเป็นเรื่องชั่วคราว is going to be important both for the maximum employment goal, but also for inflation. And we'll be looking at that. And as I mentioned, we expect, and I expect, that we'll see increases in supply over coming months as the factors that we believe have been suppressing supply abate, wane, move down. So I can't give you an exact number or an exact time, but I would say that we do expect inflation to move down. If you look at the forecasts for 2021 and 2022 and 2023 among
my colleagues on the Federal Open Market Committee, you'll see that people do expect inflation to move down meaningfully toward our goal. And I think the full range of inflation projections for 2023 it falls between 2 and 2.3%, which is consistent with our goals. คาดการอินเฟลชันสูงโอ้ยทองคำ Thank you. Now we'll go to Elon Wade at CNBC. ทองคำ Thank you, Chair Powell, for doing this. My question for you is that you mentioned that your colleagues did have a discussion about the progress that you're making toward your goals in order to consider tapering your asset purchases. In that discussion, you said that you haven't made substantial progress yet, but that you expect to continue to make progress. In that discussion, did you guys talk about a timeline for when you expect to see that progress be made and when you might consider starting to reduce those purchases? Right. So I expect that we'll be able to say more about timing as we see more data. Basically, there's not a lot of more light I can shed on that. But you can think of this meeting that we had as the talking about meeting, if you like. And I now suggest that we retire that term, which has served its purpose well, I think. So committee participants were of the view that since we adopted that guidance in December, the economy has clearly made progress, although we are still a ways from our goal of substantial further progress. Participants expect continued progress ahead toward that objective. And assuming that is the case, it will be appropriate to consider announcing a plan for reducing our asset purchases. สัญญาณมาหลายอย่าง At coming meetings, the committee will continue to assess the economy's progress toward our สรุปเล็กๆก่อนสัญญาณมาหลายอย่างเงินเฟ้อสูงเงินเฟ้อสูงการจ้างงานดีสัญญาณมาหลายอย่างนะครับที่ทองคำเริ่มไม่ฟื้นละไม่น่าละตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงนะครับปรับฐานแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการปรับฐานต่อแต่ทองคำไม่น่าฟื้นนะครับ You said they were, I think you mentioned in your opening statement that you saw them as within target. Does that mean that some of the shorter term measures we've seen out there, such as the New York Federal Reserve's 3-year outlook, which jumped a bit, should those sort of be dismissed? And are we only looking at longer term inflation expectations? And would you describe those as still well anchored at this point? And on a related note, would the Fed consider publishing its index of common inflation expectations on a monthly basis? นะครับ Thank you. น่าสนใจสถานะบาย 30% นะครับ the longer term inflation expectations because that's really we think what matters for inflation. So and the shorter term ones do tend to move around based on, for example, gasoline prices. So you'll see if gasoline prices were to spike, you'll see the shorter term inflation expectation measures. 1,825 ไม่น่าจะหลุด And that's แต่เท่าที่ดูเนี่ยมาแล้วครับ maybe not a good signal for future inflation if gas happens to spike and then go back down again. FBS น่าจะล่มป่ะ Yes, I think if you look at the broad range of longer term inflation expectations, they've moved up. They moved down at the beginning of the pandemic, sort of further exacerbating concerns that we might find ourselves where, for example, the ECB and the Bank of Japan have been, where you have expectations and inflation itself sliding down, and you have a really hard time stopping that process once it begins. So that was a concern. So it's good actually to see longer term inflation expectations move back up to a range. It's a range that's consistent with what our objectives are. These are not precise measures, and they contain ไม่น่าจะหลุดแล้วครับไม่น่าจะหลุดมากกว่านี้นะผมไม่ได้เอาเพิ่มนะครับยังอยู่ที่เดิมเมื่อกี้ปิดไปละในส่วนของสถานะเซลล์ใครที่ถือเซลล์ที่ถือเซลล์ที่ถือมาประมาณต้นสัปดาห์ยกมือนะครับที่ผมเข้าตอนนั้นอันนี้ระยะสั้นปิดแล้วนะครับระยะกลางยังไม่ปิดอยู่somewhat modestly higher than that not so many years ago at a time when inflation was still anchored and at around 2% or maybe even a little bit below. So the answer is yes, I think they are anchored and they're at a good place right now. It's gratifying to see them having moved up off their pandemic lows.
And as you know, it's fundamental in our ไม่น่า framework, ไม่ our น่า new ไม่ framework, น่า to ถ้าไม่แบบส่งสัญ assure ญาณชัด that เจนดีๆไม่น่า inflation ครับ longer-term แต่ทิป inflation ลง expectations are หุ้น anchored ลงไม่ at น่า a จะลง place เยอะ that แล้ว is นะไม่น่าลงแล้ว consistent ไม่น่า with ลง our แล้ว goal. We think that's an important reason. If inflation expectations are not anchored at a place that's consistent with your goal, it's not clear why you would expect to hit your goal over the longer term. So it's important. Okay, now we'll go to James Politi with the FT. Chair Powell. Hi, thanks, Chair Powell. Your economic projections today forecast เมื่อกี้แกถามเรื่อง economic projection 2022, unemployment of 4.5% and core inflation of 3%. If those conditions are achieved by the ช่วง end ต้น of นี้ the คำถาม year, เน้นๆทั้ง would นั้น that constitute substantial further progress in your mind? And kind of more broadly, when you look at the sort of median forecast for interest rates in 2023 showing not one but two interest rate increases at the time, I mean, is this kind of, can you describe the sort of tone of the discussion in the committee, and are we really moving towards sort of a post-pandemic stance? Is there greater confidence that the recovery will be ใครอิ่มสถานะเซลล์ที่ตามลงมาพิมพ์คำว่าอิ่มนะครับ1แชร์ด้วย First question, the judgment of when we have arrived at substantial further progress is one that the committee will make, and it would not be appropriate for me to lay out particular numbers that do or do not qualify. That is the process that we're beginning now at the next meeting. We will begin meeting by meeting to assess that progress and talk about what we think we're seeing, and just do all of the things that you do to sort of clarify your thinking around the process of deciding whether and how to adjust the pace and composition of asset purchases. In terms of the two hikes, so let me say a couple things. First of all, not for the first time about the dot plot. ไหลลงทุกวันไหมมีสิทธิ์ครับแต่ว่าหุ้นไทยไม่แน่ They're not a committee forecast. They're not a plan. And we did not actually have a discussion of whether liftoff is appropriate at any particular year, because discussing liftoff now would be highly premature. It wouldn't make any sense. In our if you look at the transcripts from แล้วก็เชื่อไหมว่ามันจะไปลงอยู่แถวนี้ไม่เยอะอยู่โซน 1,837 ถ้ามันไม่มีจิงโจ้ขึ้นในส่วนของลุงเจอโรมพาเวล The dots are not a great forecaster of future rate moves, and that's not because it's just because it's so highly uncertain. There is no great forecaster of future dots. So dots to be taken with a big grain of salt. However, so let me talk about this meeting. The committee spelled out, as you know, in our FOMC statements, the conditions that it expects to see before an adjustment in the target range is made. And it's outcome-based, it's not time-based, and as I mentioned, it's labor market conditions consistent with maximum employment, inflation at 2%, and on track to exceed 2%. And the projections, they give some sense of how participants see the economy evolving in their most likely case. And honestly, the main message I would take away from the SEP is that participants, many participants, are more comfortable that the economic conditions in the committee's forward guidance will be met somewhat sooner than previously anticipated. And that would be a welcome development. If such outcomes materialize, it means the economy will have made faster หลัง progress. จากนี้ SPDR ขายนะครับไม่น่ารอดนะครับแต่ว่าจะมากน้อยเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่นะ Rate increases are really not at all the focus of the committee. The focus of the committee is the current state of the economy, but in เดี๋ยว terms ประมาณ of tools, ตีสอง it's about assets. เดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะยังไงต่อ Liftoff is well into the future. The conditions for liftoff were very far from maximum employment, for example. It's a consideration for the future. So the near-term thing is really the near-term discussion that will begin is really about the path of asset purchases. And as I mentioned, we had a discussion about that today, and expect to at future meetings. มีโอกาสครับเหลือ 1,800 แต่ตอนนี้ยัง Thank you. We'll go to Nancy Marshall Genzer from มองจิง Marketplace. โจ้ไหมครับไม่แน่ครับอยู่ที่คุณลุงครับฉะนั้นตอนนี้ถามก่อนใครที่1คำถามนะครับ1คำถาม1แชร์มาว่ากันไป1คำถามก่อนทำเทเปอร์ฟังดี So our intention for this process is that it will be orderly, methodical, and transparent. And I can just tell you,
we see real value in communicating well in advance what our thinking is, and we'll try to be clear. And as I mentioned, we'll give advance notice before announcing a decision to taper. And so จะมีการพูดถึงแล้วก็มีการกล่าวตัดสินใจและมีการกล่าวก่อนว่าจะทำเทปเปอร์ a lot of notice, as much transparency as we can give, and as far in advance as we can, to give people a chance to adjust their expectations. And we expect to be in that business until we reach substantial further progress, and then have a decision. Again, I have nothing further on time. It wouldn't be appropriate to say we're going to have to see more data. We're a ways away from substantial further progress, we think, but we're making progress. You can't say generally how far in advance you would signal. Again, as we approach, ยังไม่มีการกำหนดเวลาใดๆนะครับสำหรับการทำ tapering as much clarity as ยังคงมีความห่างไกลแต่ยังคงมีการคืบหน้ามากละทำ tapering นะครับมีการส่งสัญญาณมาแล้วนะ Craig Torres of Bloomberg. If I were a businessman looking at the forecast today, I would ask how and when the Fed seeks to achieve an average of 2% inflation. In other words, does the FOMC have a look-back period, or does it plan to suppress inflation in outer years? Because over the next 3 years, you're going to be above inflation. So what is your look-back period? Does the committee have one? And if not, why not? And if they don't, why isn't this just flexible inflation target? เหลือ10 วัน2 วันเป็นไงบ้างครับฟื้นครับฟื้นเล็กน้อยแต่2 วันไม่น่าเยอะ Thanks. So as part of our year and a half long process, the review that we did and came out with at the end of that with the new statement on longer run goals and monetary policy strategy, we looked carefully at the idea. We've all read all the literature around different formulas for makeup and things like that, and we concluded, and I strongly agree that it's not wise to wed yourself to a particular formulation of that. So we did adopt a discretionary. There's an element of discretion in it. It says that we will seek inflation that runs moderately above 2% for some time. นี่คือพูดถึงในส่วนของตลาดแรงงานและอัตราเงินเฟ้อ Inflation to average 2% over time. And that under the old formula, under the old framework, what was happening was 2% was a ceiling. Because all of the errors were below, you were always คริปโตถ้าทองปรับตัวลงโอกาสคริปโตปรับตัวลงมีตอนนี้ลุ้นจริงโจ้ไหม centered around too. So that's the approach that we're taking. And you're right, it's not a formula-like approach. We were clear on that when we announced the framework. Was there another part of your question, Craig? That pretty much answers it, Chair Powell. Thank you. เดี๋ยวณช็อตนี้เรามาสรุปกันก่อนนะครับ For taking my question. So I wanted to ask you about the reverse repo usage that we've seen lately. I was curious if you are at all concerned about the level ฟังไปเรื่อยๆนะสรุปกันใครอยากสรุปพิมพ์สรุปนะครับเพราะว่าหลายท่านก็คงจะอยากฟังสรุปและลุ้นว่าจะยังไงต่อ And then a related question, do you think that Fed asset purchases are taking too many safe assets ดอลลาร์ที่ทองคำที่มีการปรับตัวลงนะครับ creating maybe some dislocations in the money markets? So on the facility ข้างหลังผมเลยฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูที่ Trading View ด้วย We think it's doing the reverse repo facility is doing what it's supposed to do, which is to provide a floor under money market rates and keep the federal funds rate well within its range. So we're not concerned with it. You have an unusual situation where the Treasury General account is shrinking and bill supply is shrinking, and so there's downward pressure on buying assets. There's downward pressure on short-term rates, and that facility is doing what we think it's supposed to do. Sorry, your second question was again? Yeah, I mean the change in the rate control toolkit. Will that have any impact on? น่าจะไม่ถึงวันนี้แต่ฟื้นครับทองคำฟื้นบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะคือน่าจะไซด์เวย์ออกข้างละน่าจะไซด์เวย์ออกข้างละไม่น่าเยอะเพราะเยอะสุดจับเซอร์ไพรส์ตลาดตอนเมื่อวานแล้วครับไม่ได้ลงต่อในตอนนี้แต่ในอนาคตแอบมีลงนะครับทองคำ
แอบมีนะครับแอบมี it could have some effect on broader ฉะนั้น market conditions ช็อตนี้ below สำหรับผมเอง นะครับเรามาสรุปกันแล้วเดี๋ยวให้ไปติดตามที่ Twitter นะครับย้ำไว้ก่อนอย่างแรกในฝั่งของทองคำอาจมีการปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงนะครับแต่ถามว่าจะมีการปรับตัวลงต่อไหมตอนนี้ยังเขามีฟื้นแน่ๆมันก็ต้องมีสถานะบายบ้างสำหรับในฝั่งของ 30% ซึ่ง 30% อย่างที่เห็น I will go to Gina Smialik, the New York Times. โอ้โหไม่น่าเลย Hey, Chair Thank you for taking our questions. I was น่า wondering จะ if ได้ you ครับ could follow โด up ย a ประมาณ little bit on your response to น่าจะมา Rachel Goodwin 30% นะครับมีโอกาสจิงโจ้ครึ่งนึงครับ about how we should understand what full ทุกอย่างคงเดิมครับแต่สัญญาณ employment tapering is. ถูกต้องครับ As you สัญญาณ mentioned, tapering เข้ามา it's pretty loyal. นะครับ สัญญาณ tapering ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินเฟ้อ Then, คาดการณ์ policy อัตราเงินเฟ้อที่มีการคาดการณ์จากเฟด participation สูงขึ้น is going to settle in. แล้วก็ And ใน wages ส่วน are ของ already การจ้างงานดีขึ้น โอ้ decent. เรียบร้อยครับ So I guess I wonder what การ other tapering companies น่าจะ in มา this นะครับ context in ส่วน terms การ of รีบาวใน how ครั้ง you're นี้ thinking ก็ about เป็น this ระยะสั้น ratio ละกันใครที่มี1คำถาม1แชร์มา1แชร์ตอนนี้239แชร์แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ติดตามต่อได้ที่ Twitter บอกเลยว่าวันนี้ทวิตมันทั้งคืนมันทั้งคืนนะครับ You can count to a high number just quickly, but certainly it will include things like unemployment and participation and นี่ก็ว่ากันไปปล่อยคุณลุงไปแต่ย้ำนะสถานะเซลล์ยังคงน่าสนใจกว่านะครับใช้คำว่าสถานะเซลล์น่าสนใจถ้าสถานะเซลล์น่าสนใจสถานะอื่นอย่างที่บอกครับประมาณนั้น NCAT นิวซีแลนด์น่าจะมีการปรับตัวอ่อนค่าทั้ง NCAT NCAT อะไรก็ตามน่าจะลงต่อแต่นะตอนนี้ทองคำถ้าผมอยากจะให้ทำการสถานะเซลล์ต่อให้ขึ้นก่อนนะครับไม่มีการปรับลดครับไม่มีการอะไรสักอย่างเลยให้ขึ้นต่อหรือถ้าใครจะเซลล์เลยก็ระวังนะครับระวังว่าจะเด้งใส่หน้าเด้อทุกศาสตร์ทุกศิลป์อยู่ที่ท่านนะครับทุกศาสตร์ทุกศิลป์อยู่ที่ท่านฉะนั้นสำหรับผมเองเล่นหน้าเซลล์อยู่เล่นหน้าเซลล์จะกดตรงนี้ stop loss ซะกดตรงนี้เลย stop loss ซะนะครับแต่ผมเองมันตามแล้วมันตามไม่น่าเล่นแล้วครับอ่ะฉะนั้นในคำถามครับ buy 1840อันตรายไหมครับถือไว้ก่อนตั้ง stop loss หน้าไม้ด้วยตั้ง stop loss หน้าไม้ด้วยนะครับ GU ไม่ต้องห่วงครับดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าครับ GU แอบมีลงต่อบ้างเล็กน้อยเท่านั้นไม่เยอะมากอ่ะทุกท่านทั้งหลายย้ำไว้ก่อน 1,200 ท่าน1แชร์นะครับซึ่งแน่นอนในส่วนของ1แชร์นั้นจะเป็นประโยชน์มากสำหรับผมเองยังไงรบกวน1แชร์ด้วยนะครับ 30% ถึงจุดไหนครับทั้งหมด30เหรียญเป๊ะๆ 30% กี่เหรียญจบไม่ทันติดตามใน Twitter ที่ไหนครับนี่ครับชื่อนี้นี่ครับชื่อนี้นะครับติดตามได้ผมขายของไม่ได้ขายของนะให้ติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อไป EU ทำไงครับดอยสูงมากรีบาวแค่รีบาวไหมครับมาดอลลาร์แข็งค่ายังไงก็แข็งค่านะครับแข็งค่ายังไงก็มาอย่าไว้ตั้ง notification ไว้สำหรับในฝั่งของ Twitter ซึ่งแน่ๆ Twitter ของเราก็24ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับทำมาหลายปีละโอเคฉะนั้นตอนนี้ถามว่าควรที่จะทำการเซลล์ต่อไหมไม่แนะนำนะครับโอ้โหแม่งดีไม่แนะนำครับให้มันขึ้นไปก่อนแล้วตบสถานะเซลล์นะครับแต่ตอนเนี้ยไม่ควรที่ทำการบายสวนมากเพราะว่ามันขึ้นถึง 30% แล้วขึ้นถึงแล้วครับขึ้นถึงแล้วติดบ้านกันไปของ2ไม่กว่าไปไกลไม่นะครับฉะนั้นนะครับตอนนี้ที่2ละอยากให้ทุกท่านลองติดตามได้ที่ Twitter นะครับดาวเป็นไงครับถ้าฟื้นตัวได้มันจะฟื้นตัวทั้งหมดแต่ผมยังไม่ให้ผมใช้ว่าไม่ให้ความยังไม่ชี้นำนะครับยังไม่ชี้นำนะครับไม่ชี้นำฉะนั้นก็รอดูอีกทีนึงนะครับว่ากันไปลุ้นกัน
เราจะทั้งคืนกันวันนี้แน่ๆตั้ง notification ไว้ด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับวันนี้ก็อยากลุ้นว่าแต่ผมเดานะยังคงวิ่งอยู่แถวนี้ละไม่เยอะมากทองขึ้นถึงไม่เยอะครับไม่เยอะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามที่ Twitter กันถ้าเยอะที่สุดเลยก็คือ1848นะครับถ้าเยอะมากที่สุดเลยก็คือ1848นะฉะนั้นโอ้โหถ้าเยอะมากนะจะขึ้นถึง1848ถามว่าขึ้นฟื้นไหมผมว่าฟื้นไม่เยอะคำว่าไม่เยอะคืออะไรว่ากันอีกทีใน Twitter นะครับฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีและเราจะเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้และแน่นอนว่าทุกไลค์แชร์ของทุกท่านจะเป็นกำลังใจผมมากที่สุดในโลกนะครับเพราะตอนนี้เริ่มที่จะมีการทำโปรเจกต์ต่อไปและโปรเจกต์เดิมไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของแจกของรางวัลหรืออย่างอะไรก็ตามเริ่มจะทำการจัดให้หนักขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ร่วมอยู่ด้วยกันว่าเฟดจะเป็นยังไงและเราจะทำการช็อตต่อไหมพรุ่งนี้เจอกันยังไงวันนี้ขอให้ท่านผัดฟ้าครับเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วโอเคนะโอเค